Nekk fell-i ṭṭalyan deg. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد صلى الله عليه وسلم. Azul fell-awen, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bonsoir tout le monde. Akka ihi, ay atmaten, tisetmatin, i d-nuɣal yid-wen, i wakken ad nidir yiwet n tsaɛet neɣ cwiya, ssaɛa ar 10 n ddqayeq, i wakken, yeɛni, نتذاكر, amek i qqaren akka, فيما بيننا. Ad d-nawi cwiya awal daymen ɣef ddin, ɣef Remḍan, ad d-nerr ɣef tiririt n iseqsiyen ad d-yasen, ncallah. Akka toujours nettɛici di ccher-agi, ccher lbaraka, ccher n ṛṛeḥma, ccher, amek i qqaren akkagi tura, فيه ليلة خير من ألف شهر، شهر رمضان الكريم، شهر مبارك. U ccher, amek i d-neqqar, i d-ittawin ṛṛeḥma deg wulawen, i d-ittawin lehna, i d-ittawin lxir deg yexxamen. Ccher, yeɛni, anda nekkni si zik, il est sacré, yesɛa, amek i qqaren, azal ameqqran ar Leqbayel, qqaren-as taxatemt n Remḍan. Ccher-agi umi neqqar شهر رمضان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Yeɛni Ṛebbi sebḥanu yextar-it-id, aggur-agi yextar-it-id i wakken ad d-iṣubb deg-s, amek i qqaren, awal-is. Yeɛni yextar-d ccher-agi, شهر رمضان, ad d-iṣubb Lqur'an Lkarim deg-s. Willa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeɛni, yeqqar-d belli ccher-agi yiwen يغتنمه, yiwen, yeɛni, ad t-ifaṛes, axaṭer ur yettɛeṭṭil ara ad iṛuḥ. Ṛebbi sebḥanu isemma-yasen i wussan-agi n Remḍan, isemma-yasen أيام معدودات. Yeɛni kra n wussan kan. Mačči d igguren i nettuẓam, بل هي أيام. Kra n wussan ad nuẓam. Ṛebbi sebḥanu, yeɛni, yefka-yaneɣ-d, amek i qqaren, kra n wussan i wakken amdan ad, ama d-tiniḍ ad iɛemmer la batterie-ines, i wakken ad yizmir ad ikemmel ussan-ines, igguren-ines, iseggasen ad ilḥun di liman. Ccher Ramaḍan-agi, ɣef wannect-agi aṭas, yeɛni, n ladab i yesɛa, من بين الآداب, adab amezwaru, وهو قراءة القرآن الكريم. Ladab i yesɛa, i iḥemmel Ṛebbi sebḥanu ad t-nexdem di ccher Ramaḍan, هو ad nkerrer acu neḥfeḍ, ad d-nɣer si lmuṣḥaf, si nnesxa, kra n tṣurtin, kra n layat. Wagi, yeɛni, irkelli من الآداب. Adab d ladab di ccher n Lqur'an. Axaṭer wagi d aggur-is, d aggur n Lqur'an, d aggur n, amek i neẓra, الصوم فيه عبادتين, akken i lḥut, عبادة الصيام وعبادة الذكر. Ṛebbi i d-yeqqaren, aslama Si Ḥakim, aslama fell-awen irkelli. Mi d-ulin cwiya, ad nebdu ad nettpartaji, atmaten, xas akka nebda cwiya direct, maɛlic, yeɛni nebda awal d awal, yeɛni ɣef ccher Ramaḍan, ɣef tuẓumin, ɣef Lqur'an Lkarim. Wakken yelha yiwen daymen ad yebdu ad ipartaji le live-agi ar les groupes, yeɛni, i yewɛa, ama d les groupes, ama d imdukal, ama d la famille. Akka, i wakken, amek i d-nenna, ad tili lfayda تعم الفائدة، لكي تعم الفائدة، كي تعم الفائدة، yelha yiwen ad, yeɛni ad, wagi sunna ḥamida. Sonia si Fransa, Ḥakim si Fransa, yakk wigad-agi, yeɛni, ɣ-yettabaɛen, d iɣriben di lɣerba. Ncallah ad ten-yeḥfeḍ Ṛebbi irkelli, ncallah. Idan, ay atmaten, a tisetmatin, akka, bdum partajim cwiya, ula d nekkini dagi ad partajiɣ cwiya, wagi, wala ma yeffeɣ-d live-agi. Ad nernu ad npartaji cwiya ula ar ɣur-nneɣ dagi. Npartaji cwiya. Semḥem, maɛlic, kan dqiqat kan, dqiqa, snat, tlata, wagi d lfayda. Tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt wigad-agi kulli, Saɛid, wigad-agi kulli d-isawalen, Fataḥ. Cawci irkulli, tamaziɣt irkulli, slama Rebbi fell-awen, azul irkulli, amek i qqaren kigi tura, ama daxel tmurt, ama di berra tmurt, ama di Fransa, ama anda nniḍen, ad wen-nessaweḍ, yeɛni, sslam aḥmayan si gar ɣur-neɣ. Ncallah, Remḍan-nwen, Remḍan amerbuḥ, ad d-yawin lxir irkulli. Ur nettɛeṭṭil ara, nebdu, ncallah. Ur nettɛeṭṭil ara, ncallah, ad nebdu ad nettarra iseqsiyen-nwen. Ɛawnem-aneɣ ɣef, dayman amek i nwala, pour le partage, il est important. Akka, ihi, ad nettkemmil awal dayman d awal, yeɛni, icudden ar Remḍan, icudden ar Lqur'an Lkarim. Lqur'an Lkarim-agi dayman nhedder-d fell-as, axaṭer neẓra azal i yesɛa awal n Ṛebbi sebḥanu. D'ailleurs, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ila yeqqar-asen i ṣṣuḥaba, ḥefḍemt. Asmi d-ittṣubbu, qqar-asen, ḥefḍem awal, ketbemt. Ketbem Lqur'an Lkarim, ḥefḍemt. Balak ad iruḥ. Ula d Ṛebbi sebḥanu, yenzel-d laya, yeqqar-as i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ttqelliq ara. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. Ila yeqqar-as i Nnbi, ur k-itteffeɣ ara leɛqel, u ad tugadeḍ ad tettuḍ, ala, nekkni ad nexdem à tout prix i wakken ur tettuḍ ara awal-iw, axaṭer d awal aneggaru ad d-iṣubb Ṛebbi sebḥanu. D awal i d-iwwin liman, i d-iwwin lɛibada, i d-iwwin laxlaq, i d-iwwin ssuluk, i d-iwwin lɛalaqat gar imdanen, gar tiwaculin, deg yexxamen, yewwi-d aṭas n lxir, awal n Ṛebbi sebḥanu. Yewwi-d, isqeɛɛed timsal, yerra lumuṛ ar umkan-nsen, win umi kksen azrif-is, lḥeqq-is, yerra-t-id, yerra, yeɛni, yekkes lǧahiliya, yefka azal i tmusni, azal i liman, yekkes lumuṛ-agi irkelli, iḥeckulen, ixeddmen, ittamnen s yes-sen irkelli. Ɣef wannect-agi, la qqaren-asen Lqur'an Lkarim-agi huwa ṣṣiraṭ lmustaqim, huwa nnur, d tafat i d-ifka Ṛebbi di lqaɛa. Ɣef wannect-agi, win, yeɛni, idawmen ɣef wawal n Ṛebbi sebḥanu, awal-is-agi ad yili d nnur yawm lqiyama. Ad yili d nnur deg uẓekka. Lqur'an Lkarim d taktabt, d tazmamt, amek i qqaren tura, i d-yewwin irkelli ayen iɛeddan. Fahiya mulexxiṣa, tlexṣ-d irkelli ddiyanat i iɛeddan, ma yella nsemma-yasent neɣ risalat samawiya. Ihḍer-d Ṛebbi sebḥanu daxel-is ɣef lanbiya merra. Idudder-d, yeɛni, lanbiya imeqqranen, am Sidna Ibrahim Lxalil, Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, idudder-d Sidna Musa, Sidna Ɛisa, widak-agi irkelli ihḍer-d fell-asen Ṛebbi sebḥanu deg wawal-is, yenna-d belli wigad-agi irkelli llan deɛɛun igduden-nsen ar liman billah. Deɛɛun igduden-nsen, ccuɛub, aqwam-nsen, i wakken ad ɛebden Ṛebbi waḥid al-aḥad. Qqaren-asen, ya qawm, am Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, yella yeqqar i lqum-ines, ya qawm, inni axafu ɛalaykum ɛadaba yawmin ɛaḍim. Ugadeɣ fell-awen, ugadeɣ fell-awen, aql-i sɛiɣ lana envers vous. Estaqmem, ǧǧem ccifr, ɛebdem Ṛebbi lwaḥid al-aḥad. Sidna Nuḥ ur yeyis ara, yeqqim akkenni weḥd-s aǧyal, c'est des générations ttruḥunt, netta yeqqim ay ideɛɛu. Armi i s-yenna Ṛebbi, ya Nuḥ, lan yu'mina ma'aka illa man qad amana. Ulac win ay yamnen ala widak yumnen. Xlaṣ, widak-agi qrib 950 sna ay ideɛɛu. Wagi d lmatal n ṣṣber. Ṣṣber ɣef lqum-ines. ur yessexdem ara ayen ur laqen ara. Twalim ay atmaten, wagi i wakken lɛebd ad yeṣber daymen. Ur yessexdem ara matalan rregmat neɣ abadan. Bal Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam ila yedɛu Ṛebbi subḥanahu armi s-yenna Ṛebbi xlaṣ, ulac win ay yamnen, mbeɛd bac yedɛa fell-asen. Sinon, yeqqim 950 sna ad ten-idɛu. Sidna Ibrahim d lmatal di Lqur'an Lkarim, ihḍer-d Ṛebbi, yenna-d: إنه كان أمة، أمة قانتا لله. Kan yeɛni Sidna Ibrahim, ula d baba-s, il était contre fell-as. Illa iɛebbed iẓra, illa ixeddem les statues, illa ixeddem laṣnam, illa iɛebbed, yeɛni, ayen ur yesɛan ara lḥeqq i wakken ad t-tɛebdeḍ. Ula yeqqar-as deg adagi: لا تنفع ولا تضر ولا تسمع, ur sellen ara, ur sɛan ara lmaḍerra, ur ttnfaɛen ara. Widak i tɛebdem, illa yeqqar-asen akkagi, armi yiwwas yerẓa-ten irkel amek teẓram. Mbeɛd, Sidna Ibrahim Lxalil yenna-yas baba-s, yenna-yas: اهجرني, ruḥ syagi ya Ibrahim. Yenna-yas: ruḥ, eǧǧ-iyi. Yenna-yas: ma yella teqqimeḍ dagi, la nerǧu mannak. Ahat ad k-nerǧem, ad k-nenneɣ. Ruḥ syagi. Mbeɛd yenna-yas Ibrahim Lxalil: ad ruḥeɣ, وأستغفر لك ربي. Wa astaɣfir Ṛebbi i wakken, yeɛni, k-id-ihdu. Li yeqqar-as i baba-s: لقد جاءني من العلم ما لم يأتك. Tusa-yi-d tmusni ur tessineḍ ara. Yusa-yi-d liman billah lwaḥid laḥad. Wagi irkelli d lemɛun, win yeqqaren Lqur'an Lkarim, ad yefhem timsal-agi. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, i wakken ad d-nuɣal ar iseqsiyen-nwen, ncallah. En même temps, nhedder ɣef Lqur'an Lkarim. Toujours aql-aneɣ daymen ussan imezwura yelha awal ɣef Lqur'an Lkarim kan ad nhedder. Azul fell-awen dinna merra s tezmert-nwen n Remḍan. Amin. Ay Amaziɣ, irkelli fell-awen. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, partajit au maximum di les groupes, neɣ d imdukal, neɣ la famille. Shahira, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما هي الآية والسورة التي يقرأها النبي صلى الله عليه وسلم في كل صلاة؟ هي في الحقيقة الرسول صلى الله عليه وسلم حسب الصلوات، illa anda yuṭil, yeqqar timeqqraḥanin, illa anda yeqqar les moyens, illa yeqqar timecṭaḥ. Meɛruf i ṣṣubḥ yeqqar timeqqraḥanin, ṣṣwar timeqqranin. Ṭṭuhur deg lɛaṣer yeqqar ara ḥaǧa meqqren mliḥ. Lmeɣreb yeqqar timecṭaḥ, lḥizb-nni aneggaru, lɣaciya, ḍḍuḥa, lbalad, ṣṣwar-nni irkelli timecṭaḥ. Lɛica yettṭewwil cwiya daɣen. Yettṭewwil cwiya, lḥizb izmer ad iɣer yiwen lḥizb lmulk, ad iɣer lḥizb lǧumuɛa, win iḥefḍen. Win iḥefḍen cwiya si surat Lbaqara yezmer ad iɣer ma mačči irkelli ɣef tikkelt. En général, axaṭer ma tettẓalleḍ s medden, mačči kif kif ma tettẓalleḍ i yiman-ik. Ma iẓall iman-is, yeqqar tasuret s lekmal-is. Lbaqara, Ali Ɛimran, ma iẓall nnawafil surtout. Ma d lfara'iḍ-agi, yettẓalla, yeɛni, ɛla ḥseb tigad-agi, tiẓulla-agi d-nenna. Linda, السلام عليكم شيخ، بارك الله فيك. والسؤال هو: ما الحكم على الإخوة الذين يرفضون أن تلبس أختهم الحجاب وهي تريد حقا أن تستر نفسها، لا تريد أن تغضبهم أو تخسرهم؟ هي في الحقيقة يلزم ad nẓer belli ssutra d ayen yelhan, ur yezmir ara yiwen ad d-yini ala, illa irkelli, ama di les traditions, ama di les religions. Ssutra telha. Tagi, ɣef urgaz tella ssutra, ɣef tmeṭṭut tella ssutra. Ssutra-agi, donc, tewwi des formes différentes, ɛla ḥsab les cultures, ttaqafat n medden, ɛla ḥsab igduden, ɛla ḥsab, yeɛni, les sociétés, lmujtamaɛat, tewwi les formes. Lameɛna nekkni acu neẓra, neẓra ssutra telha. Donc yiwen deg uxxam ilaq ad iẓer ɣef annect-agi kan, wagi d ṣṣeḥ ɣef acu yettdafaɛ, u ilaq ad as-yini ilaq ad yili akka neɣ akka neɣ akka. Surtout la société-nneɣ, nekkni si zik tameṭṭut tettrusu ssutra, tettrusu timḥerremt, tettrusu tafunart, tettrusu taqendurt taqbaylit, tettrusu, yeɛni ssutra-agi tella, tella mewǧuda. Tura yiwen yersa akka neɣ akka, lmuhim ad iṣṣer iman-is. Sapeur-pompier. Wallah, je veux que tu rendes une personne à sa place. Acu-tt la personne-agi? Nekkni dagi, إلى الخير. Nekni ندعو الناس, amek i ɣ-, ندعو أنفسنا. Ɣef annect-agi, yeɛni, il demande المناظرة, alors il faut avoir un savoir pour le faire. Je vois que toi. في الحقيقة, ça dépend. Nekni, lmunaḍarat-agi, kul amek i qqaren akkagi, yella acu anda d-ttawit lxir, yella anda d-ttawit lbeɣḍ, ttawit-d peut-être lɣel u nneḥs u kada, ur yelha ara. Tura ma yella akkagi, c'est des sujets, ça dépend. Tura, ini-aneɣ-d acu à peu près, a gma, ad nwali le sujet. Partagit, ay atmaten, a tisetmatin. Il faut partager au maximum. Partagit le live. Ad yaweḍ ɣer widak i nessen, wigad i nḥemmel, wigad i ɣ-iḥemmlen, wigad ur yeẓran ara. Aql-aneɣ di usbuɛ الأول, aql-aneɣ tura nextem-d ddurt, yiwet n ddurt, yeɛni les 7 premiers jours. A Rebbi, ncallah, ad ɣ-d-yefk, ad wen-d-yefk, amek i qqar akka, tazmert, i wakken ad nizmir ad nuẓam, amek i qqar akka tura, s ṭṭaɛa. I wakken Remḍan-nneɣ ad yaweḍ amek i yebɣa Sidi Rebbi sebḥanu. Mačči wwet kan akka, ala, neḥwaǧ, yeɛni, nekni, ccher Remḍan-agi, Rebbi ma yella nedɛa, ad ɣ-d-istajeb. Ma yella nerfed ifassen-nneɣ, ur ten-id-ittarra ara. I wakken Rebbi sebḥanu ad yili yid-neɣ, di ddeɛwat-nneɣ, di tẓulla-nneɣ. Ɣef wannect-agi daymen ad ndeɛɛu Rebbi sebḥanu ad ɣ-d-ifk, justement, liman yeṣfan, iman yesɛan lixlaṣ daxel-is. Wagi axaṭer irkelli ad ɣ-iṣṣubin yawm lqiyama. D Rebbi d-yennan: إلا من أتى الله بقلب سليم. Widak, yeɛni, ay yawm lqiyama ay ferḥen, ay ad yerḍu Rebbi fell-asen, d widak ad d-yawin ul yeṣfa. Ul, yeɛni, yeṣfa. Axaṭer Lqur'an, ma yella nuɣal-d ar ɣur-s, yusa-d i wakken ad iṣeggem imdanen. Wagi, yeɛni, am yeqqar akkagi tura, le but-ines, iswi-ines. Lqur'an Lkarim ad iṣeggem imdanen. Ad ten-id-yerr ar ubrid. فهو كتاب الهداية. هداية الناس إلى الصراط المستقيم. Ad d-yerr medden ar ubrid n Sidi Rebbi. D wagi, d tafat ad nwali s-yes. Ad ɣ-yenfeɛ di ddunit, deg uẓekka, di laxert. Azul fell-ak, Amin. Ad k-iɛuzz Rebbi, ṣaḥa Remḍan-inek ula d keččini. Aksil, kif kif, azul fell-awen merra. Oui, c'est cas des sujets coraniques et plein de personnes qui le suivent. Naɛam, acu-ten wagi? Maɛlic, ini-aneɣ-d acu akkagi. Slama Si Brahim, amek tettiliḍ? Ṣaḥa fṭur-ik, ṣaḥa Remḍan-inek, Remḍan-nwen, Remḍan d amerbuḥ, ncallah. Ama keččini, ama wigad, yeɛni, i ɣ-yessnen, wigad anda i d-nemlal. Ncallah, ad ken-iḥfeḍ Rebbi irkelli, ncallah. Partagit, ay atmaten, a tisetmatin, le live. Partagit, rnut partagit i wakken ad yaweḍ ar wiyaḍ, ar imdanen merra. Ɣef wannect-agi nenna-d ad nuɣal daymen ar Lqur'an Lkarim. Rebbi isemma-yas Lqur'an Lkarim, yenna-yas aqwam. Aqwam-agi, lmeɛna-ines ad yesqeɛɛed medden, ad ten-id-yerr, ad ten-id-idekker. Rebbi yeqqar-as i Nnbi صلى الله عليه وسلم: وذكر بالقرآن. Dekker, smekti-d medden s Lqur'an-agi. Lqur'an-agi d asmekti i d-ismektay amdan. Ad yili ɣafel, ad yili yeɣfel, yekcem di lmaɛaṣi, yekcem di ddunit, ad yettu laxert. Lqur'an Lkarim, justement, ma tefkeḍ tameẓẓuɣt, ad teldiḍ ul-ik, Rebbi sebḥanu, Lqur'an-agi ad yesɛu tta'tir, ad i'etter deg umdan. Mbeɛd ad yekcem daxel. Ma yekcem daxel, nenna-d, lɛebd-agi ad yili deg-s lḥayat, tudert. D awal n tudert. Awal n Rebbi sebḥanu, Lqur'an Lkarim. Ulac laya ur yesɛan ara lfayda, ay atmaten. Win yeɣran Lqur'an yeẓra annect-agi. Ulac laya ur yesɛan ara lḥikma. فالله عز وجل d lḥakim. Rebbi sebḥanu d lḥakim. Yettṣubbu-d awal-agi, iṣubb-it-id. Ɣef السيرة النبوية الشريفة: وجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر. Ma terreḍ layat-agi, heddret ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ssira nabawiyya tagi, d ssira. Ma nehder kadalik, matalan, ma nehder ɣef laxlaq, Ṛebbi yenna-yas: "وإنك لعلى خلق عظيم." Laya ad thedder ɣef ssira nabawiyya carifa. Ma d-tehder asmi d-nezlen ula d leǧnun slan Lqur'an Lkarim, hedder ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم asmi yeqqar Lqur'an Lkarim. "إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به." Hedder ɣef ssira n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ma tehder kadalika ɣef lkuffar, ɣef lmucrikin, amek Nnbi صلى الله عليه وسلم yeṣber fell-asen. Hedder ɣef ssira nabawiyya. Nekkni daymen ssira daymen tella fi lḥaqiqa. Partajit ay atmaten, a tiyessetmatin, ɛawnem-aneɣ. Si Ibrahim, aseqsi-ines: ما حكم من أكل قبل أذان المغرب سهوا ببضعة دقائق؟ Tura ma yella, xuya Ibrahim, d dqiqa neɣ snat, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ. Axaṭer dqiqa neɣ snat, toujours est-il, on n'est pas à la minute près. Ma yella aṭas n dqiqat, yeɛni bḍa 5 dqiqat, wagi ad s-iɛawed. Ad s-iɛawed ɛla ḥsab ṛṛay n Limam Malik, axaṭer sahwan. Ma ɛla ḥsab aṭas n la'imma nniḍen, والفقهاء, nnan-d: "الله أطعمه، فهو قوت، طعام ساقه الله إليه." Ama Imam Malik yeqqar-ak di ssunna wagi, ama d lferḍ ala. Donc, même ukan tiɣim ara, ɛla ḥsab kra n l'ara, iṣḥa. Saɛid Ǧaran, azul a Saɛid, azul fell-ak a ccix-nneɣ, k-iɛuzz Rebbi. Est-ce que la robe kabyle du côté religieux peut être considérée comme un hijab légal? Bien sûr. Xaṭer ulac un modèle, ulac un modèle di llibas ccerɛi-agi, illa ssutra. Rebbi sebḥanu, yenna-k tameṭṭut ad teṣṣer iman-is, ulac un modèle. Timɣarin-nneɣ irkelli ur nezmir ad s-nini ur ṣṣrent ara iman-nsent. Ttrusunt tiqendyar n Leqbayel. Teṣṣer iman-is, teṣṣer lkur-ines. Azul, Liberté Lumière, azul fell-am, ula d kemmini, Nurdin. Azul a xuya Nurdin, partajit, partajit ay atmaten, a tiyessetmatin. Ini-yi-d, est-ce qu'il y a des versets coraniques qui évoquent les rêves? Comment vous expliquez que il y a des personnes à qui leurs rêves se réalisent? Tamsalt n les rêves, tamsalt yeɛni, amek i qqaren, targit, lmanam, s taɛrabt, wigad-agi ur sen-yefki ara l'importance Lqur'an Lkarim. Au contraire, yenna-d ur sɛan ara l'importance. Yenna-d أضغاث أحلام. Yenna-k ma targuḍ ur s-ttak ara akk l'importance. Ur tesɛi ara akk lmeɛna. Ddin-nneɣ ur yettak ara l'importance. Af ayɣer? Axaṭer ixlaḍ lmanam, targit toujours texlaḍ. Ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ anda yella lḥeqq, anda yella ṣṣeḥ, anda mačči n ṣṣeḥ, anda. Ur sen-ttak ara akk lqima, yakk. Targit i yesɛan lqima, d tinna yettargu nnabi. Nnabi wa rasul, oui. Winna, ça fait partie n lwaḥi. Ama nekkni akka, ad d-yas nnefs. Ad tأثر di la journée, ad twaliḍ. Ad d-yas cciṭan, ad d-yas, yeɛni, umur-agi, yeɛni, ma ur ttak ara akk lqima akk. Ama acu yellan les rêves? Yella wigad i d-ihder ɣef Sidna Yusef ɛalayhi ssalam. Dinna akk li, yeɛni, baza Rebbi sebḥanu, walakin ibeyyen-d belli wagi d nnabi, d rrasul, acu iwala, ṣaḥiḥ. Iwala-t kadalika, yehder-d Rebbi ɣef lmanam, targit i iwala Sidna Ibrahim: "إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى." Ini-as i mmi-s Ismaɛil, aql-i walaɣ ad k-zluɣ, wali. Matan akkagi, mbeɛd yefhem Sidna Ismaɛil belli d lwaḥi. Ini-as: "يا أبت افعل ما شئت ستجدني إن شاء الله من الصابرين." Aṣebra wagi, Sidna Ibrahim Lxalil i iwalan targit. Donc, wigad-agi, oui, ma yella d nekkni yakk merra, yakk merra, ama zma kien yiwen, walakin llan kra d ṣṣalḥin, ṣṣalḥin, lawliya ṣṣalḥin, si zik llan, ar tura llan. Slama, Samu, amek tettiliḍ? Ça va? Azul fell-am. Irkelli tamɣarest, irkelli lǧiha-nni-nwen, At Wasif. Nniɣ-d ad d-uɣaleɣ, nnan-d ad k-d-inin belli llan wigad i yettwalin ad d-teffeɣ targit, ru'ya, yeɛni ikerrem-it Rebbi. Yezmer lḥal Rebbi ad ikerrem yiwen akka i yellan min ṣṣaliḥin, ad yefk targit akka ad teffeɣ. Tagi, yeɛni, c'est très, très rare, di lweqt-agi-nneɣ, c'est très, très rare. Zik, rubbama llan ṣṣalḥin, zik lmaɛaṣi ulac aṭas, zik tella ṛṛeḥma plus, zik medden sɛan liman plus, sɛan nniya. Yettak-d Ṛebbi akkagi kra, amek i qqaren akkagi tura, tirga, yeɛni, umi neqqar nekkni rru'ya ṣṣaliḥa. Ad nuɣal ar useqsi nniḍen, Naṣira Luni. الوقت الحقيقي لصلاة الفجر في الدار، هل بعد الأذان الأول أو الثاني؟ الأذان الثاني i d-nenna. والمدة بالضبط ليس لها المدة. إذا أذن المؤذن الثاني فقد دخل وقت صلاة الفجر. Voilà. ويسعدك يا شيخنا، الله يعزك، ربي يحفظك. صح رمضان-inek, Lḥaǧ Saɛid. Ɛebdelkrim Qulaɛi, la famille, azul, azul fell-ak a xuya Ɛebdelkrim. ما يجوز زيارة tmeqburt tlawin? Iǧuz. Iǧuz, ulac acu i d-yennan ur iǧuz ara, ulaḥedd ddalil belli ur iǧuz ara tameṭṭut ad tẓur azekka n yiwen la famille-ines, ad truḥ ad tẓur, maɛlic, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak زوروا المقابر, ur d-yenni ara d argaz neɣ d tameṭṭut, yenna-yak زوروا المقابر فإنها تذكركم بالقيامة وبالآخرة. Ẓurem-d timeqbrin merra merra, tezkar-d akka laxert, lɛebd ad d-yuɣal ar ubrid ma yeffeɣ. Wagi lmeɛna-ines. Azul fell-awen. Azul irkelli fell-awen, xir fell-awen. Merzuq. شكرا شيخ، أتمنى لو تحدثنا على صلة الرحم، للأسف في وقت الكثير لا يعرفون قيمة العائلة. Neṣṣaḥ, slama Saɛid Fasi, amek tettiliḍ? Ṣḥab Fransa dayman, akked-nneɣ dayman wa abadan. Ṣṣeḥ Remḍan-nwen, Remḍan d amerbuḥ, ncallah. هي في الحقيقة صلة الرحم, aṭas n laḥadit i yellan. Ula d layat fell-asent. Nnan-d wigad-nni i igezmen, wagi mačči ṣifat lmuminin. Win i igezmen idammen-ines, wagi ur yelha ara. صلة الرحم فهي رحم الله معلقة بالعرش وتنادي Ṛebbi subḥanu: صل من وصلها واقطع من قطعها. Tedɛu ula d Ṛebbi subḥanu. Ma yella yiwen iruḥ iẓur-d, atan Ṛebbi subḥanu yid-s. Ma yella yegzem tawacult-is, yegzem idammen, ula Ṛebbi ad t-yegzem, ur yelha ara. U yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit: لا يدخل الجنة قاطع رحم. Ur ikeččem ara ɣer lǧennet win igezmen, yeɛni, idammen-is, win igezmen la famille-ines, win ur yettẓurun ara. Ur ikeččem ara ɣer lǧennet. لا يدخل الجنة قاطع رحم. Di lḥadit nniḍen iqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من أراد أن ينسأ في عمره فليصل رحمه. Win yebɣan ad isseɣzef Ṛebbi di leɛmer-is, ad iẓur tawacult-is, ad iẓur idammen-is. Wigad-agi akk, wagi d ddin-nneɣ. Ddin, الدين المعاملة. Ad tẓureḍ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen: صل من قطعك. Ula win i k-igezmen, keččini ẓur-it-id, keččini if-it, keččini ur ttaǧǧa ara cceḥna u lbeɣḍ daxel n wul-ik, ur ttarra ara s ul-ik, rreẓ fell-as, rreẓ ɣef wul-ik, ẓur-d i ayen icudd Ṛebbi subḥanu, ama d baba, ama d yemma-k, ama d dderya-k, ama d gma-k, ama d weltma-k, ama d xali-k, xalti-k, ɛemmi-k, ɛemti-k. Wigad-agi d ṛṛaḥim. Ad iẓur amdan. Aql-aneɣ di Remḍan, yelha lɛafu, yelha ssmaḥ, yelha amdan yeɛni ad yecreḥ ul-is, ṣṣedr-ines, ad yessekcem ssmaḥ-agi, ad yili مسامح كريم. Saɛid Ǧerran, tanemmirt-ik a ccix pour votre réponse, بارك الله فيك, wa ṣaḥa fṭur-k ula d keččini, ṣaḥa fṭur-k a gma. Mecwak, وعليكم السلام ورحمة الله. وقت صلاة التراويح وصلاة الشفع والوتر. Naɛam, partajit ay atmaten, a tiyessetmatin. Taẓallit n ttarawiḥ ad tebdu baɛd lɛica. Baɛd lɛica ad teẓẓalleḍ ṣalat ttarawiḥ. Mi tekfa ad ternuḍ ccfeɛ, mi yekfa ad ternuḍ lwitr. Tzemreḍ ad ten-tẓalleḍ idan ɣef 9, 9:30, 10, 10:30, alamma d minuit, normal. Normal. Aḥsen JSK Lunisi, azul, azul fell-awen ula d kunwi irkelli, ṣaḥa fṭurkum. Ça va, ccix, tanemmirt-ik, Tu nous as honorés avec ce live. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ula d kunwi, vous nous avez honorés avec votre présence. Wagi d ṣṣeḥ. Salat al-istikhara, c'est des rêves, non? Salat al-istikhara, c'est pas des rêves. Abadan. Abadan. Wa man qal. Jamais salat al-istikhara, c'est des rêves. Win i d-yennan ad twaliḍ di la, non. Salat al-istikhara, d Rebbi sebḥanu ad k-d-iwehhin di lḥayat-inek, ad k-yawi ar ayen yelhan. Ad k-d-ildi aqerruy-ik, ad twenɛeḍ s wayen yelhan. Ad k-d-iwerri ayen yellan yeffren. C'est ça, salat al-istikhara, le sens-ines. Ma ad k-d-iwerri tesɛuḍ yurk ayen yelhan, ad temmileḍ ar lḥaǧa-nni. Ma iwerra-yak-d akk ayen n dir, ad twexxreḍ si lḥaǧa-nni. D tagi d salat al-istikhara. Ad s-teqqareḍ a Rebbi sebḥanu, إني أستخيرك بعلمك وقدرتك وفضلك العظيم. Wagi d salat al-istikhara. Ɣer dduɛa ad twaliḍ acu lmeɛna-is. Mačči d les rêves. Abadan. Abadan. D wa, ad s-teqqareḍ, usiɣ-d i wakken ad sendeɣ ar ɣur-k. Ad sendeɣ ar tmussni-inek, Rebbi. Keččini teẓriḍ, nekk ur ẓriɣ ara. Kečč tessneḍ, nekk ur ssineɣ ara. Kečč tzemreḍ, nekk ur zmireɣ ara. أنت تقدر ولا أقدر. أنت تعلم ولا أعلم. وأنت علام الغيوب. Tessneḍ a Rebbi, إن كان هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. Ad s-teqqareḍ a Rebbi, donc, Rebbi ad k-d-iwerri ayen ur tessineḍ ara. Ad k-d-imel ayen iɣeflen fell-ak. Mbeɛd keččini axtir ad d-yas yeshel mbeɛd. C'est ça, salat al-istikhara. Ça va, merci. Swal fell-awen. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ula d kemmini. Ḥunnu ḥuddu fell-am ula d kemmini, Samia. السلام عليكم. وعليكم السلام. دعوة من فضلكم لخالتي رحمها الله، توفيت البارحة. Ncallah ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Xalti-m, ncallah ad tt-yejɛel Rebbi n at lǧennet. Ncallah iɣessan-is d iɣessan di rraḥa u rreḥma n Rebbi sebḥanu. Ncallah ad yejɛel azekka-ines روضة من رياض الجنة. Ncallah ad s-ibeddel axxam xir n uxxam-is, ad s-ibeddel amekkan xir n umekkan-is, ad s-ibeddel amḍiq-agi ar umḍiq yelhan, ncallah. Ad s-isewseɛ Rebbi, ncallah, deg uẓekka. Ad t-inewwer Rebbi, ncallah. U Rebbi, ncallah, ad tt-issired, amek i qqaren akkagi tura, amek yettirid ayen yumsen, ncallah. Ad s-ikkes akk lxaṭaya والذنوب والسيئات، u ad tt-iǧɛel, ncallah, من أهل الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها وعافها وابدلها دارا خيرا من دارها وأعذها من عذاب القبر ومن عذاب النار. آمين يا رب العالمين. وعليكم السلام، ṣaḥa Remḍan-inek, a xuya Nurdin. Alilu, azul a ccix, azul fell-ak Alilu, ṣaḥa Remḍan-inek, partajit ay atmaten, a tisetmatin, irkelli, mwalaɣ uɣif, neɣ cwiya ɣef libtila, ɣef wayen yellan d wayen n dir fell-as. I tura libtila, Rebbi yebtali yiwen. Acu lmeɛna-s libtila? Ixtibar. Rebbi yenna-d belli Allah, ولنبلونكم بشيء من الخوف ونقص في الأموال والثمرات وبشر الصابرين. Rebbi yeqqar-d, yeɛni, خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Libtila-agi yella pour tout le monde. Bac ad iẓer yiwen. Axaṭer libtila, ad k-d-ifk lḥaǧa s wacu k-iqreḥ. K-iqreḥ. Donc lmut, matalan, k-iqreḥ. Tagi ibtila. Matalan, ur treyusiḍ ara di quelque chose, wagi ibtila. Par exemple, ad tesɛiḍ yiwet n nniɛma, ad tt-ikkes Rebbi, ibtila. Matalan, k-ibtali di lǧetta-inek, tafekka-inek, deg idrimen-ik, twacult-ik, di la famille, tamecṭuḥt, tameqqrant, deg warraw-ik. Wagi, libtilaat-agi llan pour tout le monde. Afagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? عجبا لأمر المؤمن، أمره كله خير، إن أصابه ضراء أو أصابته ضراء صبر، صبر، وإن أصابته سراء، ḥaǧa yelhan i s-d-fkiɣ, yenna-yak شكر. وليس ذلك إلا للمؤمن. Yenna-yak, la, d lɛaǧayeb lmumen-agi yesɛan liman. Yenna-yak, ddunit akk d lxir. Toujours d lxir. Toujours il est satisfait. Il est bien, il est satisfait. Af ayɣer? Yenna-yak, ma yella fkiɣ-as-d ayen, yeɛni, i t-iqerḥen, yeṣber. Sin am nekkin am wiyaḍ, ṣber. Ṛebbi yeẓran lxir anda yella. Ini-as, ma yella fkiɣ-as-d ayen yelhan, atan icekkeṛ-iyi-d. D leɛǧubat lmumen-agi. Axaṭer ad yettɛici s usirem n Ṛebbi sebḥanu. Ad yettɛici s ṛṛḍa n Ṛebbi. رضي بما قدره الله له. Ama yelha, ama ur yelha ara. Pour lui yelha ara, ɛla kulli ḥal, Ṛebbi kullec yelha. Kullec, axaṭer-nni Ṛebbi yeẓran acu d-ileḥḥun, kun neẓra ara. Ma yella donc akkagi cwiya leqraḥ, yiwen ad iṣber fell-as, u Ṛebbi ad t-id-iɛewweḍ xir. Daymen Ṛebbi yettruḥ ara lmumen seg-i arma iɛewweḍ-it-id xir. F ayɣer? Axaṭer-nni رضي بقضاء الله وقدره. فلا يكون إلا ما رضي الله به، ولا يحدث إلا ما شاء الله. Ulac acu yeḍrun, ay atmaten, ulac acu yilin, ala ayen yebɣa Ṛebbi sebḥanu. Akka i d-iqqar: عبدي إنك تريد وأريد، ولا يكون إلا ما أريد. عبدي إن سلمتني فيما أريد أعطيتك فيما تريد، وإن لم تسلمني فيما أريد أتعبتك فيما تريد، ولا يكون إلا ما أريد. As-iqqar lɛebd-iw, keččini tebɣiḍ, nekkini bɣiɣ. Ur yettili ara ala lebɣi-w. Ma yella tefkiḍ-iyi-d ayen i bɣiɣ, atan fkiɣ-ak-d ayen tebɣiḍ. Ma yella ur yi-d-tefkiḍ ayen bɣiɣ, atan ad k-ɛetbeɣ deg wayen tebɣiḍ, ur yettili ara à la fin ala ayen bɣiɣ. Acu yebɣa Ṛebbi sebḥanu, ay atmaten? Acu? Teẓram acu yebɣa? Yebɣa ad nesteɛṛef s-yes belli d netta kan i yellan, d netta kan i d-ixelqen, الواحد الأحد، الخالق الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد. Ala Ṛebbi i yellan. هو خالق السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه. D Ṛebbi d kulci. Wagi i yebɣa Ṛebbi sebḥanu. Ad nesteɛṛef ala netta i yellan. Mbeɛd acu yebɣa? Ala netta ad neɛbed. لا إله ولا معبود ولا يعبد إلا هو. Ala netta ad neɛbed. Ala netta umi nerkeɛ. Ala netta ad nesjed. Ala netta ad nerfed ifassen-nneɣ ar ɣur-s. Ma nerfed ifassen-nneɣ, ad s-nini: يا رب، يا رب، يا رب، أنت الله، لا شريك لك. D kečč, ulac acrik. Wigi la base de tout. Wagi d liman-nneɣ, ay atmaten. Yella liman iɣelben wagi? Yella ddin iɣelben wagi? Muḥal, muḥal ad tafeḍ lanbiya mačči akka i d-qqaren. Ad ruḥeɣ ad s-iniɣ: a Ṛebbi, mmi-k efk-iyi-d. Sɛiɣ tameṭṭut, sɛiɣ mmi-k, sɛiɣ wihin, sɛiɣ tihin, wihin. Kcem-as aqerru. Le Seigneur créateur, akka i yella di la Bible, le premier livre, la Genèse. Le Seigneur créateur, il a créé les cieux, il a créé la terre, il a créé Adam, il a créé, il a créé, il a créé le soleil, il a créé les étoiles. Le Seigneur, le seul, ala netta i yella. Donc, ulac la Sidna Ɛisa, la flan, la ɛellan, la rien du tout. Wagi i yebɣa Ṛebbi sebḥanu. Voilà. Ibtila'at-agi, idan nekkni نصبر لها، والله يعوضنا خير إن شاء الله. Ma question, Hadj Saïd, porte sur le temps, l'imsak. Faut-il arrêter la nourriture 10 minutes ou 15 minutes avant la prière du Fajr ? Non. Non. Ṣaḥa Remḍan-inek a Ccix Ɛli Cergi, ula d keččini ṣaḥa Remḍan-inek. Partagez ay atmaten tisetmatin. Question à Cheikh, comment se comporter avec les personnes qui coupent le lien parenté avec nous ? Dire qu'à chaque fois, c'est vous qui revient. Maɛlic, il faut revenir. Il faut revenir. هل يجوز للمرأة متابعة قراءة قرآنها أثناء فترة الحيض في رمضان؟ نعم، هناك من قال يجوز. Azul a Ccix, s'il te plaît, je vis aux États-Unis, Sofiane. J'ai un problème avec Salat al-Jumu'ah, puisque je travaille à 13 heures. C'est vrai, wagi c'est un problème délicat, c'est pour plusieurs, mačči kan i keččini. Aṭas i yesɛan le problème-agi. Aslama Kamila. Amek tettiliḍ? Ça va? Sellem ɣef la famille irkulli. Din, Crif yuɣal-d, wa ɛalaykum ssalam wa raḥmatullah wa barakatuhu. Lxeṭṭiyya, tesɛiḍ lxeṭṭiyya a Crif. Tura wali kan acḥal. Acḥal lxeṭṭiyya-agi tura? Ini-aneɣ-d tura, xma-neɣ-d, acḥal-agi ur k-walaɣ ara dagi di live. Ad k-d-ceggɛeɣ lxeṭṭiyya. Lxeṭṭiyya tameqqrant. Donc, ad nuɣal ar useqsi-agi. Nenna-d wagi n lǧumuɛa aṭas i yesɛun problème-agi. Tura keččini sɛu nniya ad tseẓẓreḍ. Sɛu nniya u lǧuhd, xdem ayen tzemreḍ. Mara ma tesɛiḍ la journée-nni ma txeddmeḍ ara, aweḍ ẓẓal-itt. Siyi, xdem lmeǧhud, u Rebbi sebḥanu ad k-iweffeq bi idnillah. Akka i s-nenna i aṭas, u lḥemdullah Rebbi iweffeq-iten. Partajit ay atmaten, les groupes, les Messenger, partajit irkulli widak yeɛni i ɣ-ittabaɛen. Partajit i les familles, i wakken ad d-seqsin ula d nutni. Donc, s nniya-inek, bi idnillah, ncallah Rebbi ad k-iweffeq. أحسن. من فضلك يا شيخ، هل وضع الدواء في العين مفطر بسبب احمرار العين؟ ليس مفطر. Qaṭarat-agi, dagi kan, u yiwet tquddirt-agi kan, ulac. Dagi kan i tettɣimi d'ailleurs, ulac ma truḥ, y a pas de problème deg-s. Wagi la yufṭir. Azul a ccix, je vis aux États-Unis, j'ai un problème avec ça. Naɛam, wagi nniɣ-t-id wagi, dayen, nezmer ad d-nini. Lehna, slama, lehna. Hni, slama. Liberté, wa ɛalaykum ssalam. Niɛma billah. La question, atan nǧaweb-d fell-as. Ṣaḥa Remḍan-nwen irkulli. Maɛlic a ccix, ini-d kan ma d l'euro neɣ d ldinar. Ha, ya Crif. Dagi ṣubb-d, amek, d-nṣubb ar, la, la, iban. Yiwen atan dinna, ad yefk ayen yellan di Fransa. Yiwen yellan dagi, yefk dinar. Ur ssexlaḍ ara. Ur nessexlaḍ ara nekkni. Alilou, je te remercie infiniment, Cheikh. Tu m'as soulagé avec ta réponse et je suis convaincu encore plus. Ṣaḥa fṭurek, wala ṣaḥa fṭurek a Alilou, ula d keččini. Liberté Lumière, je fais le maximum de partage autour de moi et bravo pour vous. Kmi Rebbi Liberté, u ncallah fi mizan lḥasanat, ncallah. Xaṭer d ayen yelhan ad nettweṣṣi. I wakken medden ad slen awal Rebbi sebḥanu. Ad slen ddin, ad slen acu d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. I wakken ad ẓren, ad issinen ddin-nsen. Live-agi yusa-d i wakken ad d-nerr ɣef yiseqsiyen i d-ittasen. D iseqsiyen i neɣra la plupart. La plupart, yeɛni, du temps, ddawaren ɣef liman, neɣ ɣef tẓallit, neɣ ɣef Remḍan, neɣ, yeɛni, d ayen, yeɛni, mačči ama telliḍ d lɛalem i wakken ad d-terreḍ fell-asen. Ḥaǧa, yeɛni, ur nessin ara ad d-nini Allahu aɛlem. Wagi atan d ayen ibanen. Ma d iseqsiyen-agi, yeɛni, qui sont simples pour nous. Axaṭer ttnalen lkuti n lfiqh. Anu tpartajit ay atmaten, mazal lḥal cwiya. Cwiya l'arrangement. Crif, ad tawiḍ lḥasana. Ah, c'est vrai, l'arrangement di Remḍan, ad tawiḍ lḥasana. Lameɛna, win ay yessufɣen idrimen di Remḍan, atan lḥasana muḍaɛafa. Muḍaɛaf, iḍaɛef Allah azza wa jall l'ajr. Ajr ameqqran win ay iṣeddqen. Ṣṣadaqa di Remḍan, asufeɣ deg idrimen di Remḍan, ajruhu kabir jiddan. Ɣef annect-agi yelha a Crif, tturnin ad nernu, ncallah, i wakken ad yili lajer annect-ilat, ncallah. Azul a ccix, azul fell-am. Mselxir a ccix, mselxir fell-ak ula d keččini. Mselxir fell-awen irkelli, azul fell-awen akk wigad i ɣ-ittabaɛen. Arziqa Talmat, Rebbi iɛawed-k xayran, ncallah, Arziqa, u Rebbi iṣebber-k, ncallah. Rebbi, ncallah, yakun mɛak, ncallah. Awa, Crif, d Lqur'an i d-iqqaren akkagi: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Wagi déjà ma yili dans le temps normal. Le temps normal. Ama di le temps n Remḍan, qqaren-ak ṣṣadaqa teṣbeḥ fariḍa, u lferḍ teṣbeḥ 10 أمثالها. Alors, ma yella ur iprofita ara yiwen, yessufeɣ ara di lweqt-agi n Remḍan, melmi yessufeɣ idrimen? Ad yessufeɣ anda nniḍen ur yesɛi ara lḥasana tameqqrant. I Remḍan ad yili, yeɛni, lajer-ines muḍaɛaf. Partajit ay atmaten, a tisetmatin. Idan ma nuɣal daymen ar liman-agi-nneɣ ay atmaten, a tisetmatin, liman-agi s wagi nettidir, s wagi d-itekken ṛṛuḥ. Liman-agi d wagi, amek i qqaren akkagi tura, ɣef acu nettɛici. Liman-agi. Aseqsi nniḍen, حكم وكيفية الاستحمام لنية الصوم أستاذ من فضلكم شكرا. Ulac, yeɛni ayen, acucef normal, ay acucef yiwen, u nniya, ad yawi nniya, ad yuẓam. Ula ḥedd lkayfiya. Ula, yeɛni, ineslem, daymen izeddig, fi lḥaqiqa. Daymen izeddig, daymen yessirid i wakken ad yeẓẓal, i wakken, amma ɣef lḥayḍ, ɣef kada, tcucef tameṭṭut, ad tcucef normal, irkelli, ad d-tawi nniya belli azekka ad tuẓum, hada ma kan. C'est tout, c'est clair et net. On complique pas lecɣal-agi akk. هل يمكن أن نتصدق على موتانا من بالغ ماليا نقدا؟ نعم. Fleur Blanche tenna-d ma yella iǧuz i wakken ad nṣeddeq ɣef win immuten. Naɛam, aṭas i d-iqqaren amek iǧuz dduɛa, yaṣil, dduɛa tedɛu, amek iǧuz asḥuǧǧa i win immuten. Nnan-d iǧuz ad nṣeddeq fell-as, iǧuz ad nɣer awal n Ṛebbi fell-as. Axaṭer aṭas n lumuṛ i d-yusan i ddin ttawḍen ar lmeyyit, ar win yemmuten. Yettaweḍ dduɛa. إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، ولد صالح يدعو له. Yettaweḍ, donc, ma yella yewweḍ dduɛa ar ɣur-s. Tusa-d tameṭṭut tenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, ma yella ḥuǧǧeɣ-as i yemma, tella tebɣa ad tḥuǧǧ, ur d-tḥuǧǧ ara, tesɛa les moyens, truḥ ara, azekka as-ḥuǧǧeɣ, yenna-yas ḥuǧǧ-as. Iḥuǧǧ, tḥuǧǧ-as à la place-ines, nettat tella temmut. Aṭas donc i d-yennan belli ṣṣadaqa, dduɛa lmuminin lahu. Dduɛa inselmen, mačči kan, yeɛni mmi-s, ula dduɛa lmuminin. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ma yemḍel yiwen, iqqar-as: ادعوا لأخيكم فالآن يسأل. Dɛum-as. Yenna-yas: أخلصوا له الدعاء. Xdem-as, yeɛni, ma tedɛuḍ yiwen, dɛu-yas s nniya. Dɛu-yas s nniya. Kuni wagi akk d ṣṣeḥ, nniya, ay atmaten. Nniya, إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yesteɛlim yiwen ad yessizdig iman-is si daxel. Mačči amek i nettwali tura, ay atmaten, yuɣal ddin s ufella. Yersa abernus, yesɛa tamart, tersa lǧelbab, neɣ tersa nniqab, ya, wagi-agi kulli d imecṭaḥ, d imecṭaḥ. Ddin ur d-yusi ara wakken ad ibeddel ccɣel-agi, yusa-d wakken ad ibeddel ulawen, iwakken ad d-yawi ṛṛeḥma deg ulawen, iwakken amdan ad yesɛu laxlaq ṛṛafiɛa, iwakken amdan, amek i d-nenna, ad yettẓuru widak i s-yettilin, iwakken amdan ad yettak tin n Ṛebbi. Asmi s-nnan i yiwen: amek teẓriḍ wagi d nnbi? Amek teẓriḍ? Yenna-yas: wagi d nnbi, axaṭer asmi d-yusa ɣer Lmadina Lmunawwara, yenna-yasen: أيها الناس, ay imdanen, أيها الناس، أفشوا السلام بينكم. Selmem, necrem ssalam wal-aman, la paix gar-awen. أفشوا السلام بينكم. Yenna-yas, yenna-d nnbi, sliɣ, wagi d un juif, yenna-d akka, yenna-yas, sliɣ-as, yenna-yasen: أطعموا الطعام, fkem tin n Ṛebbi, ṣeddqem ɣef imeɣban. أطعموا الطعام. Yenna-yas, sliɣ, yenna-yasen: صلوا الأرحام. Awḍem ar widak i wen-ittilin. Awḍem ar widak, yeɛni, i tesɛam un lien parenté kudes. صلوا الأرحام. Mbeɛd acu sen-yenna? وصلوا بالليل والناس نيام. Yenna-yasen: ẓallem deg yiḍ i Ṛebbi subḥanahu. Dagi nniya bɣiɣ ad d-iniɣ, ay atmaten, mačči bac ad d-twaliḍ iman-ik. Ini-asen: صلوا بالليل والناس نيام. Ẓallet deg yiḍ, sɛum nniya, ẓallet i Ṛebbi subḥanahu, mačči imdanen. تدخلوا الجنة بسلام. Ini-as win ay ixedmen akk annect-a, ad ikcem ar lǧennet. S wacu? S l'amn wal-aman. S telwit ay ikcem ar lǧennet. Ur yettugad ara. Ikkes-as Ṛebbi lxuf. Ddin-nneɣ, ddin n telwit, ay atmaten. Ilaq ad d-nerr les principes-agi i iruḥen. Wagi i d lislam n lejdud-nneɣ. Ddin n talwit, ddin n la tolérance. Ma yella yiwen ur iẓẓall ara, tu tolères akked-s. Ma yella yiwen ur ittuẓam ara, ma yella yiwen itessu ccrab, il faut être tolérant. Axaṭer ma telliḍ tolérant, azekka ad d-yus ar ɣur-k, ad d-as ad k-iseqsi, ad d-as ad k-yini amek a xedmeɣ, ad d-as ad k-yini ɛawen-iyi, xaṭer iwala-k-id tu es tolérant, iwala-k-id tesɛiḍ ṛṛeḥma, iwala-k-id ur teḥkimeḍ ara fell-as, iwala-k-id tenniḍ-as Ṛebbi ad d-ihdu, iwala-k-id tzemreḍ. Yiwwas yiwen, tagi d taqsiṭ toujours, aṭas iberdan i tt-id-ḥkiɣ di les lives i iɛeddan. Yiwwas yusa-d yiwen n lɛalem, Ccix Lɣazali, yiwen itess aṭas, ibtala-t Ṛebbi s ccrab. Ini-as: "A ccix, kečči d limam, kečči d lɛalem, keččini dɛu-yi, dɛu-yi." Ini-ak yettru, yettru, axaṭer ur yezmir ad, ini-as: "Dɛu-yi wakken Ṛebbi ad yi-d-ihdu." Ini-as: "Keččini ay idɛun iman-ik, keččini tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi sebḥanu, axaṭer kečč ur tesɛiḍ ara takabbur, axaṭer kečč twalaḍ iman-ik ḍɛif, u Ṛebbi yestajab-d i ḍḍuɛafa, ma iwala yiwen ḍɛif yastajibu lahu." Imi iruḥ yenna-d: "Ad twaliɣ iman-iw d netta i iqerrben ɣer Ṛebbi wala nekkini." Wali mliḥ lɛulama, wali mliḥ ay atmaten, a tiyessetmatin, lɛulama ur yettkebbiren ara, i yesɛan ṛṛeḥma deg wulawen. Ad d-nuɣal ar kra iseqsiyen nniḍen. Azul a Ccix Aḥuddu, acu tenniḍ di Ccix Yasin? Acu-t Ccix Yasin? Wala ara acu-t Ccix Yasin? Nni-d anwa-t wagi. هل قبل الفجر أو الظهر أستاذ بالنسبة للاستحمام؟ I melmi tebɣiḍ, kif kif. شكرا يا شيخ، الله يكثر أمثالك لكي يقطع الطريق للسلفيين في منطقة القبائل والعودة إلى ديننا الأجداد. نعم، nekkni في الحقيقة نبين الطريق, ad nwerri, ad nesken amek yella ddin, amek ilaq ad yili amdan, acu ilaq ad yetbeɛ. شكرا الشيخ على النصيحة وعلى كل ما تقول. الله يعزك. Fati, pour zakat al-fitr, qu'est-ce qu'on doit sortir, l'argent ou la semoule? Atan tuɣal-d aseqsi-nni daɣen. Wagi d ugad-nni i iḥerrjen, ugad-nni i icedden ɣef medden, i d-iqqaren acu nsuffeɣ. Acu nsuffeɣ? Ad nsuffeɣ cwiya n lmakla, ad nsuffeɣ idrimen, ad nsuffeɣ awren, ad nsuffeɣ ayen nebɣa, ayen nezmer ad t-nsuffeɣ. Y a pas d'obligation dinna. Y a pas d'obligation yakk. Si tura ilaq ṛṛay-agi, ilaq ad t-nekkes akk. Ṛṛay-agi ulac akk ṛṛay-agi. Zik ad k-inin ula l'imam Malik yenna-d akka. Zik d lmakla i yellan, d awren. Zik d, ihi suffeɣ ttmer, ih. Wagi qqaren ilaq ad nsuffeɣ lmakla. Ihi ttmer ad suffɣen. Ayen ad suffɣen ḥaǧa, ad suffɣen ttmer. 2,5 kilos n ttmer, et en plus deglat nnur ad suffɣen. Amek yessufuɣ ihi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Ur ttruḥun ara suffɣen awren. Deglat nnur ad suffɣen 2,5 kilos. Wagi pour yiwen. Yiwen kan, yiwen. Yani pour une personne, ruḥ suffeɣ ihi 100000. Voilà. Pour chaque فرد من العائلة. Donc, xelliwna min lḥaraǧ-agi, acu ad nsuffeɣ? Zakat lfiṭr, mazal ur d-nelḥiq ara, ma nehder fell-as, ncallah, ma yella Rebbi yefka-yaneɣ teɣzi n leɛmer ar wass-nni, ad nehder mliḥ fell-as. Suffeɣ ayen yellan deg ufus-ik. Suffeɣ ayen i k-d-yeḍleb yiwen. Nekkini yiwen, ttwaliɣ d idrimen i ilaqen, ad s-fkeɣ idrimen. أغنوهم هذا اليوم. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-ak, suffeɣ ayen yeḥwaǧ lfaqir walmiskin. Mačči d tacekkart n ssmid, ad s-awiɣ nekkini s axxam, ad s-d-awin 10 tcekkarin n ssmid, wagi ad yuɣal ad iḥarem, ilaq ad d-ikru même bac ad ten-yawi akk, ad yuɣal di lmacakil akk. Efk-as cwiya idrimen, ad d-yaɣ ayen yebɣa. Keččini efk-as 50000, ma tjemɛeḍ akk axxam, wayeḍ ad s-yefk 20000, wayeḍ 40, ad d-yessaweḍ waḥed 200000 neɣ 300000, ad d-yaɣ balak i warraw-is ayen yebɣa, taɣawsa, yebɣa ad d-yaɣ lḥaǧa ad t-yečč, yebɣa ad d-yaɣ ddwa, ad d-yaɣ ayen yebɣa. Idrimen ad nsuffeɣ. Idrimen, clair et net. D idrimen i yeḥwaǧ ameɣbun. Ameɣbun, agujil, taǧǧalt, yakk d idrimen i bɣan. Mačči d ticekkarin n ssmid, neɣ d ticekkarin n ṛṛuz. Wigad-agi ad ruḥen, amek akka, Lhind. Lhind ad xedmen dinna, ad suffɣen dinna, neɣ la Chine, neɣ kada, ṛṛuz, ccɣel-agi irkelli. C'est terminé ccɣel-agi. C'est terminé. Kuni, ddin, il est élastique. Llan kra n lumuṛ, ur ten-id-yefki ara Ṛebbi exprès di Lqur'an Lkarim, i wakken ad nejtahed ɛla ḥsab la société, ɛla ḥsab ayen yebɣa amdan. Lmaṣlaḥa. الدين كله مصالح. Win d-yennan mačči akka i yeɣleḍ. Ibn Lqayyim akka: الدين كله مصالح. C'est des intérêts yakk. L'intérêt d-yettwala umdan, bien sûr. Imma di ddin-ines, imma di tudert-ines, di leɛmer-is, imma di twacult-is, imma deg idrimen, imma. C'est ça. Akka i ilaq. Ad nwali aseqsi nniḍen ma yella. Kem-iɛuzz Rebbi, Silva Fati tuɣal-d. Semmeḥ-iyi a ccix, l'année passée, on a donné de l'argent, mais cette personne nous a mis dans l'embarras. Cette personne nous a mis dans l'embarras, il n'a pas voulu de l'argent. Il a dit que c'est pas la sunna. Wigad-agi xaṭi i yesxerben nniya i lɛawam, i medden ur yeɣran ara. D wigad-agi, justement, lmutacaddidin-agi, merra, merra, ad d-inin ayen ur yellan ara, c'est faux, ur fhimen ara ddin. Nekkni nefhem akka. Zakat lfiṭr-agi, zik ttaken-tt d lmakla, axaṭer d lmakla kan i yellan. Ur sexdamen ara medden idrimen. Ur sexdamen ara, c'est rare. Llan kra yennan, atan llan idrimen, ayen Rasul s-yenna. Axaṭer c'est rare. C'est rare, c'est quelque chose qui est rare. Tura kan ulac smid. Zeɛma s-tiniḍ medden seffɣen smid? Ad ruḥen ad t-id-importer, neɣ amek? Ɛla ḥsab la société. Di lweqt-nni, ayen yellan i sufuɣen. Tura medden d idrimen s wacu i d-ttaɣen. D idrimen s wacu i d-ttaɣen. Ɣef annect-agi, ad nsuffeɣ idrimen. Winna i d-yennan akka, ini-as yenna-d ccix akka. Ad nsuffeɣ idrimen. Ur nettṭewwil ara deg wannect-agi. كلمة عن بر الوالدين في هذا الشهر الفضيل. نعم، بر الوالدين من أفضل الأعمال. طاعة الوالدين من الإحسان. Ad s-txedmeḍ liḥsan i lwaldin. Lwaldin, kulci atan din. Ddeɛwa lxir, ddeɛwa yestajeb Rebbi, lǧennet, lxir, rrḍa n Rebbi, kulluhu atan di lwaldin. Ma yella yiwen yesɛa lwaldin, ur sen-yexdim ara lxir, wagi d lɛebd n dir, ur yezmir ad yexdem lxir, ulac umi yezmer ad yexdem lxir. Yiwwas Nnbi صلى الله عليه وسلم yella sufella lmenbar, yenna-yasen: رغم أنف عبدي، رغم أنف عبدي، رغم أنف عبدي. Anwa wagi? Yenna-k: لقد خسر، لقد خسر. Anwa? Yenna-k: من أدرك والديه ولم يدخل الجنة. Win, yeɛni, la, Rebbi yefka-yas-d lwaldin i wakken ad yexdem lxir, ur yexdim ara lxir. Yenna-k wagi ulac lxir deg-s. Lwaldin, idker-iten-id Rebbi di Lqur'an Lkarim, d tama n ṭṭaɛa n Rebbi subḥanu. Ma d-yini ولا, yeɛni, تشرك بهما, amek i laya-nni, mbeɛd yenna-d: وبالوالدين. Yenna-d, yeɛni, ur xeddem ara crik i Rebbi, u rnu xdem lxir i lwaldin. Xdem liḥsan i lwaldin. Lwaldin, ay atmaten, a tisetmatin, wagi, yeɛni, lǧennet attan gar ifassen-nsen, gar iḍarren-nsen, gar ṭṭaɛa-nsen. Ɣef annect-agi, labud yiwen ad iḍuɛ lwaldin. Mačči kan ad iḍuɛ, ad sen-ixdem lxir. Lxir ad sen-txedmeḍ, ayen i d-nnan, in-asen ah. Wagi d amezwaru. Ayen i d-nnan, in-asen ah. Qqar-asen daymen ah, ncallah, ncallah, iles aẓidan i lwaldin. Bac ur ten-teǧǧreḥeḍ ara. Wagi c'est très, très important. Mbeɛd Rebbi subḥanu ad k-iweffeq. Ad sen-txedmeḍ plus. Ad tṣerrfeḍ fell-asen. Ad sen-d-taɣeḍ ayen bɣan. Ad ten-tawiḍ ad ḥuǧǧen. Ad tawiḍ ɣer lɛumra. Ad ten-tekkseḍ si lxiq. Ad tettɣimiḍ yid-sen. Ad ten-tessudneḍ sufella uqerru-nsen. Ad ten-tawiḍ anda i bɣan. Ad sen-tekkseḍ si lxaṭer-nsen. Yelha. Wagi d lmumen, win ixedmen akka. Lmumin, lmumin, win ay iḍuɛen lwaldin-ines, ala lǧennet ay yekcem. Axaṭer aṭas n laḥadit i yellan, u aṭas n layat i d-iqqaren belli k Rebbi sebḥanu, azekka ad k-tedɛu yemma-k, neɣ ad k-yedɛu baba-k, Rebbi yestajib li duɛaihima. Lwaldin, lwaldin. Asteqsi nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix, pour les réponses. Kem-iṣeḥḥa Rebbi. Kalima, wagi nnafi. Wagi nni azekka, Ccix, azekka nɣer neɣ ala? Ayt Menṣur. Ad nɣer cwiya, ncallah. D Remḍan, ad neqqar cwiya, cwiya kan nekkni. Nekkni ad neqqar kan cwiya, cwiya, nxeddem lwaǧeb-nneɣ wa zzyada, ncallah. Ur sliɣ ara a tiririt useqsi aneggaru, semmeḥ-iyi a Ccix. Aseqsi-nni a Ɛebdelkrim i d-tenniḍ, neɣ anwa-t? Wagi ad kan wali, wagi daɣen di YouTube. Bonjour, mon fils a le diabète. Il faut une injection deux fois. Il faut pas le carême. Donc, je dois donner combien? Vous allez donner, ma yella dagi di Lezzayer, waḥed ḥawali 12000. Ma yella akkinna, ḥawali 3 à 4 euros à peu près. Quels sont les mérites de Salat al-Fajr à la mosquée permanent, puis mérite trois jours blancs, puis les mérites de Sadaqa Shukr? A xuya Ɣilas, sur la question n Salat al-Fajr, ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم: من صلاها كان في حفظ الله. Rebbi ad t-yeḥfeḍ toute la journée, ومن صلى العصر, ad t-yeḥfeḍ Rebbi ama deg yiḍ. Ama les trois jours-nni, فكأنما صام الدهر كله. Xaṭer trois jours multiplié par 10, ad uɣalen 30. Wana di dawin fell-as, on dirait tuẓam irkelli l'année. Troisième question, un hadith dit que les hommes auront des حور العين au paradis. Est-ce que c'est vrai, c'est les décrire leur rôle, beauté, salam? Nekkni amek i neẓra belli l'insan fi lǧenna, ayen yeḍleb Rebbi ad s-t-id-yefk. Yenna-yak: لهم فيها ما يشتهون ولدينا مزيد. Ayen i ɣ-d-nnan, amek i qqaren tura, ad sen-id-nefk. Voilà. Nuɣal ar useqsi nniḍen dagi. Dagi tlata iseqsiyen nniḍen. D'abord, nenna-d ɣef useqsi-nni traṭaḍ, Ɛebdelkrim, nenna-d aṭas n lɛulama i d-yennan tameṭṭut tezmer ad tkemmel ad tɣer awal n Rebbi sebḥanu, même ukan s lḥiḍ. Llan kra i d-yennan ala. Voilà. Ya ixtilaf deg-s. Llan kra i d-yennan ur nezmir ara ad nemneɛ tameṭṭut ur teqqar ara. بارك الله فيك حكيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربي يعني يحفظك، ربي يجازيك، ربي في ميزان الحسنات، وربي يطول في عمر الأم إن شاء الله. إن شاء الله الآية قد تفكر في ميزان حسنات الأم إن شاء الله، خويا حكيم. Liberté. Aya Cheikh, je connais une jeune dame qui boude sa mère depuis presque 2 ans. Ni visite, ni téléphone, ni pardon. Ula qqara, ur yeǧuz ara, ḥram annect-agi. بارك الله فيك وجزاكم عنا خيرا. Aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n live n wass-agi. Massi. Aslama xuya Massi. Amek tettiliḍ, amek tettili la famille? Ad k-iḥfeḍ Rebbi, ncallah. Remḍan mubarak. Am keččini, am yakk les élèves-nneɣ irkelli i d-yettalin akka. Keččini, Ḥakim, Crif, ugar aṭas. Kul yiwen s yisem-is, ur nezmir ad ten-id-nḍekker irkelli. Ad ken-iḥfeḍ Rebbi irkelli, ncallah. Kunwi s twacul-nwen, tiwaculin yakk, ugad-agi ɣ-iṭṭafaren, ugad-agi ɣ-ittilin yid-neɣ. Azul fell-awen a ccix, nekkini di lɣurba. Amek ad suffɣeɣ zzakat? Merci pour le direct. Bon courage, Muḥemmed Arezqi. Ad tsuffɣeḍ normal. Ad twaliḍ. Mulac efk-itt ar lǧameɛ. Mulac ini-as ad tsuffɣen dagi. Avec la même valeur, bien sûr. Mais la priorité dinna. Anda i tuẓameḍ. Azul a ccix, win yeččan Remḍan axaṭer yehlek, amek ay yexdem? Ad t-yeɣrem mbeɛd Remḍan, ma ur yezmir ara, ma yella ur iwaɛ ara, ur yezmir ara, mazal toujours yehlek, ad isuffeɣ lfidya. 12000, 13000. قريشي، كيفاش أهلنا في العاصمة، في الحراش، في les dunes؟ كيفاش راكم؟ لاباس؟ صحة رمضانكم، رمضان مبارك إن شاء الله. ماسي، كيف ربي إن شاء الله. آمين، آمين. آمين أجمعين أخويا ماسي، أخويا قريشي، صحاب العاصمة، صحاب الغربة، imeddukal-nneɣ irkelli dagi dihin, tuddar irkelli ttilin yid-neɣ, lwilayat aṭas, merra merra si Bjaya, si Tubiret, si Alger nenna-ten-id, tuddar irkelli, ssawaḍeɣ-awen sslam, syagi si Tizi Uzzu, قلب Ǧerǧira, قلب القبائل. D ul n Leqbayel, syagi ssawaḍeɣ-awen lehna, ṛṛeḥma, d lbaraka, Ncallah, ad ijɛel Ṛebbi, ncallah, بارك الله فيك si Qurayci. Ncallah, مبارك رمضانكم, ncallah. Ncallah, daymen akkagi, ad ijɛel Ṛebbi, ncallah, d inigan n lxir. Ad ijɛel Ṛebbi, ncallah, ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ncallah, رمضان مبارك. Ad ifk Ṛebbi, ncallah, lehna deg yixxamen. Ncallah, lbaraka ur tetteffeɣ ara seg yixxamen-nwen. Ad ifk Ṛebbi lxir ur nettixir. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d inigan n lxir. Ncallah, ad ifk Ṛebbi tagmat gar watmaten, gar tisetmatin. U ad ifk Ṛebbi tuɣza n leɛmer i yimawlan-nwen, i dderya-nwen. Ad iḥrez Ṛebbi dderya-nwen. Ncallah, ad ifk Ṛebbi tazmert d tzemmurt. Ad wen-d-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, tazmert, talwit, lehna, lxir. Ncallah, win ur yesɛan ara dderya, ad t-id-yerzeq Ṛebbi, ncallah. Tin ur yezwiǧen ara, ad tt-icebbeḥ Ṛebbi. Win ay yettḥewwisen, ad t-id-yerzeq Ṛebbi, ncallah. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, d iqermuden, wa yeddari wa, ncallah. Ad ifk Ṛebbi, ad ɣ-ifk Ṛebbi sser d liser, ncallah, di tudert-nwen, tudert-nneɣ. Ncallah, ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ad ɣ-ifk Ṛebbi, ncallah, lḥasana s zzyada di Remḍan-agi. Ad iqbel Ṛebbi, ncallah, الصيام والقيام وصالح الأعمال، وأن يجعلها في ميزان الحسنات إن شاء الله، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. السلام عليكم. صح رمضان-inek, nniɣ-as. Labas, lḥemdulillah. Amek tettiliḍ? Ṣaḥa Remḍan-inek ula d keččini.